ni phain koira pho thang chi close ri ni reng koira ke thom Saphapani Area Baptist Fellowship mati SABF atum chipaturpi ponsi ARLONG PHARLA Baptist Church along Troxicap Aphong Annual General Meets Arnisia Pharman Kapedo MESEN PENSI PACHUNLO pusi berta ribdunlong Ada por phai Troxia por adim kipale la penmen kachi thaba por enlom Laso aphi por phainer kepa por pen SABF amai purivaren aron teron pen SABF alamaing thor ponsi mai ki do adim pendel ta alang li pensi Bible lang ponsi Arna mardom pen ing puponlo La pen por phai sirke pen chengsi delegate amai ing nipanlo La so hut chunbang William Singnar pensi kenang sot alam an parju ponlo La so aphi por phai sia por pen puthot adun thu delegate ing nipon thulo Delegate amai long ningkani siang bong ki claim kidam la pen kichun che la penang parta ki mia sai kideng pon thu jia lam hai hui penang apor chingwai ponlo Adun thu kaching wayason an patang si arni kangsa por phai plia por pen karchua girja pado panahut SABF dun mai puji tente rang pen kachipahem phupon amai long kenang sot alam chunbang William Singnar pensi apor enlom Laso hut akimi kang waipon SABF SABYF lapen SABWF atu maphan Reverend Aaron Teron pen kardom pi apor en ponsi Arna malam ta alangli pen amasi than ponsi laso Troxicap Aphong SABF AGM amai MESEN PENSI PACHUNLO Bokajan pen anonterang